Miya khoroksa bukhukjwkni kaisa video nukmani, bo Khowai ni wngkhana, Khowai ni bwrwi rokni defend o bo kok sao tha aro. Hinkhe a jaga o a video o nukmani khoroksa takhuk Khowai ni bwrwi rokni beparo kisa mane chaya, mane khwnathokya kok rok sakana, hinkhe a bukhukjwk chajakya wngwi kok phirogwi na a video rok khaimani wngna. Hinkhe ang bo abono Khowai ni bwrwi rokni beparo kisa ani experience rok share khainai norok bai do dol rok. Hinkhe abo hinkhe hai se agi chwrai phuru hwnkha hinkhe to chwng jephuru school college rogo porio. Aphuru kisu kisu borok ni khugo khwnao ta je Khowai ni side ni bwrwi rok hinkhe kisa bisi otirikto chalak, mane alka jaga ni bwrwi rok haiya, ayang ni khe kisa belai no advance omo hai rok ta. Hinkhe ayang rogo kunu chwla rok posting rok kalai kha hinkhe chakri kaham thwng hamya thwng, mane chakri gwnang posting rok kalai kha hinkhe ayang ni bwrwi rok jeske phano mane naragwi khiu, mane a chwla ni bihik bwsa rok tong phano omo hai rok hinwi khwnao ta. Mane podro pod no onek kisu no khwnao agi chwrai phuru. Hinkhe abo chwrai phuru khwnamani kok si do. Hinkhe tabuk torwi nai, koinai porasona rok painai to kaijagwi nai ang jephuru ani bwsai bai posting o ma tongkha. Hinkhe aphuru mane bara rogo tongphuru kwbangma family omo hai ang Khowai ni ta, ko Khowai ni family rok bai malai kha ta. Hinkhe aphuru ni experience no norok bai share khainai, aphuru ni simi tabuk ni experience ta. Ko kwbangma couple omo hai malai kha Khowai ni bwrwi rok ta, ani sai kusu bo tongo, ani sai okra bo tongo, bai kwlainai tongo, mwnai kwlainai tongo, atoi kwlainai tongo, omo hai onek khe bai malai kha ang. Malaimani ang ani point of view sama se do. Mane eto kaham a bwrwi rok, mane ani mwnai hindi, baisong hindi. Bongni hai mane bebohar kaham ang alka kunu bwrwi ni thani masa maya khu sana thangkhe aswk khe polite borok, mane kotha barta bo aswk khe kaham. Hinkhe bwsai bwsa bai bo eto khe tongna rwngo, aswk khe kaham, bwkha bo kaham bongni. Borokno sininani bwswk le nangba hai diba, 1 mas, 2 mas, 1 bosor, hinkhe bosor bosor tongwi nai nwng ekta borokno sini no thango bomo hai, hai da. Hinkhe abo hai onek family bai ang malai kha Khowai ni, hinkhe belai no kaham ang ani je experience ta, bwsai bai bo ekdom loyal kaham khe no tongo, hinkhe bwsarokni proti bo onek caring borok, hinkhe bui bai bo onek kaham khe no tongo borok, kaham khe no wngko. Hinkhe ang aboni pore ani kwbangma friend rok bo khaka, ani chwrai rokni school ni guardian rok bai ta, jara Khowai ni belong khaio. Borok bo aswk khe kaham, mane eto free and frank, hinkhe bwsai rok bai bo onek mane loyal borok. Ang mane ang agi chwrai phuru je khwnamani je omo hai pho, irai pho, sirai pho, mane abo bai hor salni difference omo hai ma tongo ta. Ani experience norok bai share khaima se do. Hinkhe ta kaisa hinkhe ani atoi song bo tongo, ayangni, Khowai bwkhakni, belai borok kaham, mane borok hai borok bai malainai ang khe to thankful belai no, tang khe khub kaham borok bo, borok. Hinkhe bwsai rok bai, mane mua song bai bo onek kaham, bongni relation rok bwswk kaham, mane amtwi rok nukha khe swrwngnani moton si omo hai rok. Hinkhe ang sana muchungma khe hai se, khunju bai joto kok bisas ta khai di do, kisu kisu kok le nwng mokol bai nukya sa bisas khaina kok kwrwi, judgment bo khaina kok kwrwi. Hamya kaham joto jaga no tongo, uttor, dokhin, puro, poschim joto side o no tongo kaham hamya. Abono omo hai khe judge ta khai di kebono, kaham hamya joto jaga no tongo. Ani experience norok bai share khaima se, ang khe to je bujimani omo haino bujio. Hinkhe aswkno ani kok, jotono no choya karwi nai tongmani bagwi paiphlaiya hambai yapharo jotono. Thank you.